Yes, you just dey join us and dey go get Good Morning Naija show. You don already miss our top tori segment. You also don miss our newspaper headline review, but you dey in time for our first interview this morning. Na rising cost of things. Dey for my workshop. Now I write say, abeg, fruit don cost. I wan enter market before I go enter there begin fight. 'Cause me dey fight for market in case you give me price wey be say I no understand. Now person tell me say na even on top fruit na im bad pass, make I no even near there. But in case na only toothpick now I wan buy, make I stroll enter. We dey wonder say wetin dey cause this matter. People don talk say na insecurity dey cause am. People talk say na bad road infrastructure. People don talk different different things. But e get some people wey be say dem dey believe say na because of say dem close border, na im make this, wetin dem dey call am, these prices of things dey go up. Edewor still dey inside studio here with me, but no be him be our guest. Him sef follow dey knack our guest question. Yes, the guest wey be say we get now, him go join us through Skype. Him name na Olukayode Oladipo. Him be management consultant and information technologist. Na him. Oga Kayode, good morning. Good morning, oh, my people. How we dey? We dey try. We are trying our possibly best. Yes, sir. Oga Kayode, this matter of things cost. I know say we don talk am before, say na because say farmers dem no dey farm, na im make, if dem even collect small this thing, bandits dem go collect am go take feed theirself, feed their family. But e be like say you get a different school of thought as to why things cost like this. Ngwa, share am with us now. Why you think say things cost? Well, no be say I say no be say insecurity. In fact, I believe say the major koko na the insecurity matter. Okay. But the data survey wey we do, we just try to see which time food come begin to become expensive thing. Wey be say food wey be for poor man to do im akamu, maize, beans to do akara to chop, come become more expensive than foreign rice wey dem, because of that, dem close border. So na im be the survey wey we see between the day wey dem close border and now, how price of food matter be. Na wetin actually be that. Okay, so as the matter don be now, you don check am, as you take see say the closure of border sef don even affect these prices of food wey dey outside. And as the situation take be, the government get, they talk say they get good reason why they close the borders, because they want make we dey use our own, make we dey produce our own, make we dey support the own, to grow our own economy. So far, so good. You feel say the closure of that border and the reason why the government been close am don dey in place? Shey the economy don boost, the agriculture wey we get here don boost, the production of things wey we wan dey produce for here don increase? Wetin you feel? Well, for dem government people, dem go say wetin dem do dey work. But for we the people, the answer dey kuru-kuru for everybody to see. The thing no work anything. If e do anything, na im say dem carry petrol come quench fire. Ha. Okay. So all right. Okay, so make we first look this matter. We know say you don say you don answer the survey from when dem close border to when we dey now. Na there you notice the changes. You fit just talk us through some of the items wey you feel say this border closure affect the most. Like you don talk true. Na because of rice, na im dem take close border. Na wetin dem tell us be that. Na because of rice matter. But you know say some people dey hear go, dem no dey hear come. Meaning say as dem close the border, because I say dem close, no be even, I no go talk say make na just only rice. Na rice na im cause am, but dem come dey look am say anything wey be say Nigeria fit manufacture, make we no bring inside. So which good apart from rice you think say the thing affect pass? From the survey, the surprise be say na corn o, maize. The impact serious. And we come hear say all along Nigeria still dey import maize. And you know say maize as e be so, na staple food material for the masses. Yes. Yes. No be for only woman, even for the animal. Yes. People wey dey do poultry, all their poultry dey dependent on that thing called maize. Children, their food dey dependent on maize, Cerelac, Golden Morn. Not to talk of ordinary person wey go say wan do pap. If you come go north now, the major food wey be tuwo na maize. Na maize. But now, dem come stop importation of even maize. And the local production never even reach before. Insecurity come join. Na everything come pasota. If you check the inflation rate, only maize, 400% increase. Na so. Inflation rate, that is scary. 400%. Something wey dem dey buy 80 naira for mudu before, and na im make, na im make egg now don dey enter 80 naira. Egg sef dey follow for back. I no dey chop egg again sef. Na the ripple effect be that. Na the ripple effect be that. Because everything now don dey affect. I hear somebody talk say he wan buy Cerelac for him pikin. Dem say Cerelac don turn to 16,000. Me, I no check that one because we go say that one na big man food. Hey. But madam, and akara by the road, koko wey dem go do 50 naira before, na 100 naira dem go put for plate. Aboki go say, "Ah, this no do me, na wetin happen?" But Oga, but see, Oga, make we look this matter very well, because we know say one thing wey be say the agricultural sector dey suffer right now, that this issue of insecurity. People talk say government intention to close border not too bad. Because you know say Nigeria, no be the other night dem impound one container wey carry stew dey come from China. If you leave us, we go order hot jollof rice come from another country. You understand? Meanwhile, we fit do am here, live and direct. Yes. Okay, but make we look this matter critically. You feel say this closure of border na policy misfire at this time, or you feel say make government leave am as e dey and then tackle insecurity so that things go go back as e dey before? I mean, you feel say, you know, everything don scatter, just open border before hunger kill people. But the talk announce am say dem no even open border. Only say we no even see the impact of the border wey dem say dem come kukuma turn. True that. But as e be so, no be everything wey good na im dey, everything wey good get the right time wey go make am dey better. Nigeria na capitalist country. Yeah. Ideally, we are supposed to just allow level playing ground for anybody wey wan participate. Yeah. The reason why import dey serious na because cost of local production dey high. If we solve the major koko problem, wey be say Nigerian business environment is very conducive, nobody go go dey import when e cheaper to even get am local. Yes. I use rice for example. That time we dey buy foreign rice before border close for 15,000. But people no dey buy local rice wey dem sell around 30,000 because dem say that time say e get stone, e get chaff, Yes, the price. Yeah. No be lie. Yeah. Now, imagine say the local rice is as good as the foreign rice, dem dey sell am 10,000. Who go carry money go buy 15,000 foreign rice? Naturally, Yes. importation go die. Yes. True. Even now, dem dey sell foreign rice around 30,000. Then baggage local rice around 23, 24,000. But even the real local rice, wey dem dey put that big bag, e more expensive pass the foreign rice. You now say, so why stop local? And you know say for Nigeria, big man problem dey for Abuja, everybody don say I dey international level. So, but my own be say, no be say make dem close border, e bad. But the koko be say give people freedom. This thing na economy, na about supply and demand. Instead of people attack supply, focus on the demand culture. If you give people reason not to buy foreign, nobody go bring foreign material come. Na true. Na true. So focus on the demand culture, give people alternative local quality. Then go see say foreign just bounce. So, Na how I see am. Okay, okay. At least you don drop your own opinion on top that one. So as e be so, as they talk say they don open the borders, you talk say effects not dey, everything still dey as e be. Now increase don even dey sef. Now insecurity come be like say na the order of the day. Na im dey cause this whole thing now. As we don look this thing, don analyze am. And e come be like say this insecurity matter, we still dey push am dey go small small. We still dey see as the matter go be. But moving forward now, as citizens wey we be, as you take talk am now, the local madam and the local oga wey dey road, wey wan try make sure say e see food chop. Wetin you feel say go be the way for this kind situation for that local man and that local madam wey dey out there? Because as e be so, we need to still move. Things gats still happen. So wetin you feel say go be the way forward as the matter take be? Ah, like I talk am for where we talk, I say government need to declare state of emergency on food. Ha, okay. And as e be so, we no get option. Government no be only go open border. Government need to involve in even bringing bringing food and possibly even subsidizing. Because even if insecurity disappear today, before farmer go farm, before harvest go come, hunger don finish people. E go take time. Na true. E go take time. So we need extraordinary action now. Government no fit just sit down, chop their own ogbonge food. Dey tell us say no wahala, no wahala. Wahala don dey. Don dey o. Hungry don enter. Bam. An hungry man na angry man. Na so. If government no act now, the kasala wey go happen, e go pass the EndSARS wey government dey fear the other time. Okay. All right then. Good, sha. Thank you, Oga Kayode, for your input this morning. You don talk am as e be. Wahala wey dey on ground, we no fit close our eye. That wahala dey on ground. Government policy no be say e no bad, but the thing be say the timing right now and the realities wey dey our front no be here, because e dey affect me. I no dey chop egg again. And I dey like egg because e don turn big man food. Oga, no lie give you. Na big man food. Even akamu sef now don dey enter big man food. You know, because na corn. I talk na corn, na maize na. If ordinary tuwo, e no easy to chop again now. I dey tell you. Maize na 400% increase. Make we no even enter garri o. Garri don turn big man. Garri don comot for staple food. No be, he say I wan drink garri. You know the cheapest food now? Na rice. Cheapest, na rice be the cheapest food now. No be lie. Ha! Because they still even still carry backyard, they bring am come. Me, I actually enjoy eating rice. See the prices from when they take close am. Okay, make I just run through the prices sharply as I see am for here. They say maize before na 8 naira, current na 400 naira. Na im be na 400% increase. Then millet 80, current 380. Cassava wey be elubo wey they dey use dey do amala, 80. So you see why Iya Oyo money don increase. Yes o. Na now na 300 naira. Vegetable oil na 6,000, now na 22,000 per keg. That na 25 litres keg. Brown beans na 250, and then now the current price na 900. White garri, 6,000 na im be the bag. Now, that na before. Now na 21,500. Yellow garri na 7,000 before. E don enter 24,000. Palm oil, 7,000, don reach 21,000. Titus fish, 10,000, don reach 30,000 for carton. Crayfish, wey be the usually cheapest 500 naira, now don enter 1,500. White beans, 250, now don be 700. Spaghetti, wey be 1,800, don enter 4,800 per pack. Yam flour, wey be 300, don enter 700. Rice, 15,000, don turn 30,000. Egg, 900, don enter 1,700 per crate. Semo, 2,200, don enter 4,100. That na 10 kg bag. Local rice, wey be 13,000, don enter 23,500 per bag. Beef, wey be 1,000 per kg, don enter 1,700 per kg. Then seasoning dem, wey be 250, don enter 380 for pack.